Persebaya selamanya. Salam satu nyali, Wani. Bonek Akademi Road to Kapal Api Bonek Fair 2018. Wadah kreativitas bonek di berbagai bidang. Ada yang unik di salah satu pusat perbelanjaan ternama di Surabaya Pusat. Anthem Song for Pride, yang sering terdengar di stadion, justru berkumandang lantang di dalam mall. Acara Bonek Akademi Road to Kapal Api Bonek Fair 2018 lah yang merubah suasana pusat perbelanjaan menjadi mirip stadion. Tidak hanya anthem Persebaya, berbagai macam kreativitas bonek juga dikompetisikan dan dipamerkan di acara ini. Salah satunya bentuk kreativitas yang dipamerkan adalah lomba kreasi resep bonek. Total 20 resep dengan tema Persebaya. Dan bonek terpilih untuk disajikan di booth lomba kreasi resep bonek. Hari ini ada penjurian lomba kreasi resep bonek yang nantinya dipilih 10 resep terpilih untuk dikompetisikan lagi di acara puncak Bonek Fair, ujar brand manajer kapal api, Ferdinand. Istri Presiden Klub Persebaya mendapat kehormatan untuk menjadi salah satu juri pada kompetisi kuliner ini. Selain itu dipamerkan juga hasil kurasi dari lomba fotografi mata bonek. Dari ratusan foto yang masuk, terpilih 36 foto yang dipamerkan hingga besok tanggal 28 bulan 10 tahun 2018. Untuk lomba fotografi mata bonek akan dilakukan penjurian besok dan sesuai temanya kita juga menggandeng komunitas fotografi bonek sebagai juri, sambung Ferdinand. Tidak hanya fotografi dan kuliner, Bonek Akademi Road to Bonek Fair 2018 juga memberikan tempat bagi bonek dan bonita yang memiliki bakat dalam desain merchandise, menyanyi hingga stand up komedi. Selama 2 hari ini kita juga menyeleksi 20 peserta, untuk masing-masing bonek idol dan bonek stand up komedi, ucap Ferdinand. Acara sore ini tadi juga diramaikan meet and greet dengan pemain Persebaya. Terlihat bonek sangat antusias dengan acara yang diselenggarakan salah satu official partner Persebaya, kapal api ini. Kapten Persebaya, Randy Irwan sangat mengapresiasi kegiatan seperti Bonek Akademi ini. Bonek Akademi mendekatkan pemain dengan supporter namun caranya unik. Jadi selain bisa dekat juga bisa memasyarakatkan Persebaya lewat lomba yang diadakan, kata Randy. Bonek Akademi juga dipuji oleh pengunjung mall pada umumnya. Acara ini sangat bagus karena untuk pertama kali saya merasakan atmosfer stadion di dalam mall di pusat kota, kata Andrew salah satu pengunjung mall. Untuk pertama kalinya juga saya lihat kreativitas bonek secara langsung. Ternyata sudah banyak berubah lihat ujungnya. Salah satu pentolan bonek, Agus Gindim juga sangat mengapresiasi acara ini. Bonek butuh tempat untuk berekspresi. Terima kasih kapal api susah mewadahi, apalagi nanti puncaknya di Bonek Fair. Jadi gak sabar, ungkapnya. Acara Bonek Akademi masih akan berlangsung hingga besok, tanggal 28 bulan 10 tahun 2018 di Atrium Ciputra World, dengan terus menyajikan kreativitas bonek sebagai menu utama acara. Persebaya selamanya. Salam satu nyali, Wani.